Essenzo Blended Oil, yaitu Essenzo Cheer Up dan Essenzo Hot and Cold. Essenzo Blended Oil itu apa sih? Nah, blended essential oil ini merupakan gabungan dari beberapa jenis essential oil terpilih. Blended essential oil dapat memberikan manfaat kesehatan serta terapeutik yang lebih baik karena kekuatan dari setiap jenis essential oil digabungkan menjadi satu. Yang Essenzo Hot and Cold merupakan blended essential oil yang digunakan untuk mengurangi rasa sakit kepala, membantu proses relaksasi, serta membantu meredakan hidung tersumbat dan melegakan tenggorokan. Karena di dalam Essenzo Hot and Cold terdapat campuran eucalyptus essential oil, lavender essential oil, dan cajubut essential oil. Penggunaan Essenzo Hot and Cold dapat membantu kita untuk mengatasi flu, batuk, meredakan hidung tersumbat, memberikan efek relaksasi pada sistem saraf, serta dapat membantu memperbaiki kualitas tidur yang dapat mempercepat proses penyembuhan. Selanjutnya, Aren akan menunjukkan cara menggunakan Essenzo Hot and Cold. Simple, kalau misalkan kita lagi flu dan batuk itu bisa kita diffuse si hot and cold ini. Jadi ini kita menggunakan diffuser yang 300 ml. Ini bisa kita langsung teteskan sebanyak 15 tetes ke dalam diffuser. Kemudian baru ditambahkan airnya sampai batas maksimal. Dan kita nyalakan diffusernya. Nah, ini bisa untuk sekitar 4-5 jam. Dia wanginya segar. Kemudian selain itu, selain dengan menggunakan diffuser, penggunaannya juga bisa secara topikal sama seperti Cheer Up. Jadi kita campurkan dengan carrier oil, misalkan kita menggunakan VCO. Itu nanti diaplikasikannya ke bagian leher, dada, dan juga bagian dahi. Nah, gak cuma itu, kan biasanya kita kalau lagi sakit selalu pakai masker ya. Nah, kita bisa mengaplikasikan si Essenzo Hot and Cold ini ke masker yang biasa kita pakai. Caranya gampang banget. Masker yang biasa kita pakai itu langsung kita teteskan Essenzo Hot and Cold sebanyak 3 tetes. Kemudian sudah bisa langsung kita pakai. Essenzo Cheer Up dan Hot and Cold Blended Oil ini dapat digunakan dengan cara dihirup, menggunakan diffuser, atau digunakan secara topikal. Nah, penggunaan secara topikalnya ini perlu dicampurkan dulu dengan carrier oil. Kemudian untuk wanita hamil dan menyusui, sebelum menggunakan Essenzo Hot and Cold dan Cheer Up ini perlu berkonsultasi dulu dengan dokter. Nah,